Ya Syekhana Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhana Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Orang bertanya bagi Ibrahim bin Adham, padahal sungguh turun ia daripada bukit. Min aina aqbalta? Dari mana kamu datang? Maka menjawab ia, minal ans billah, daripada menjinak-jinak dengan Allah. Mantong berkisar penjelasan tentang mencintai Allah. Salah satu cara sekurang-kurang derajat tanyoe bisa cinta kepada Allah, beumeurasa lazat watée sidroe watée, dan beumeurasa geutanyoe bernikmat-nikmat dengan munajah dengan Allah. Sebaliknya, meunyoe geutanyoe mantong lazat teungeut, kon hanya untuk tahajud mantong hana beudôh, trok bak suboh hana. Nyan péh tem, nyoe péh tem kan? Isytighal bil hadis, nyan kon hadis Rasulullah. Berbimbang dengan pukul-pukul tem bahasa Indonesia apa? Kaleng. Bak kafe lom hinan. Nyan cukup lazat, hana tathèe poh 2 malam. Dan lebih bagus daripada munajah dengan Allah. Itu belum sahih mahabbah. Geuba teuk sebagai dalil. Dalil hana meucéh buet Rasulullah hari. Buet ureuëng-ureuëng nyang ka berhasil pun, meunyoe dalam bidang tasawuf itu bisa jadi dalil. Salah sidroe hamba Allah nyang ka berhasil taqarrub dengan Allah, Ibrahim bin Adham. Gobnyan pernah geuaseng droe di Bukit Labnan. Di ureuëng jameun na ciek u glé untuk meujinak-jinak ngon Allah. Nyan watée tanyong lé gob, pane neuwoe, pat trok neuh. Lôn jak meujinak-jinak dengan Allah. Meujinak-jinak dengan Allah berarti harus meninggalkan keluarga, meninggalkan kerabat, meninggalkan teman, mengasingkan diri, baru timbul mahabbah. Dan dalam beberapa hadis Nabi Daud alaihissalam, jangan sekali-kali kamu berjinak-jinak kepada seseorang daripada makhluk lôn, karena lôn hanya saja ulôn koh daripada lôn dua droe ureuëng, artinya dua macam ureuëng. Saboh macam menuntut lambat pahala lôn, maka terputus ia, dan saboh macam teuk tuwoe ia, sidroe-droe ureuëng akan kewajiban lôn dengan halnya. Jadi lé Allah neumarit bak Nabi Daud, bék tameujinak-jinak ngon makhluk lôn, kheun Allah. Karena lôn, lôn koh hubungan ngon lôn dua macam ureuëng, saboh macam ureuëng nyang geuistibta pahala lôn, nyang ka hék geuibadat, iteubiet kalimat bak gobnyan, ha, ék tapeubuet ibadat lé, ka hék teuh sapeue tan geubi. Nyan fanqata'ah, terputus hubungan ngon Allah. Dan saboh macam teuk tuwoe nasi yani fardhi, lupa ia akan daku. Teuh daku nyang maksud hinan kewajiban-kewajibanku dengan halnya. Buet-buet nyang wajéb hana peubuet lé, ka laloe keudroe. Meunyoe ka hana peubuet wajéb, biasa Sunat leubeh aula hana. Nyan ureuëng nyan dua macam sagai nyang ka geukoh hubungan lé Allah. Meunyoe laén hana geukoh, kareuna nyan geutanyoe tacari jalan untuk meujinak-jinak deungon Allah, hana perlu meujinak-jinak deungon ureuëng laén, kareuna Allah selalu akan geusambong hal ngon geutanyoe apabila bék tergolong dalam dua boh kelompok rajul bunoe. Nyan rajul syumul kepada agam dan inong. Wa alamatu dzalik. Mantong tanda ureuëng nyang ka tergolong dalam dua macam bunoe. Yang pertama, istibta' fahla Allah, yang kedua, meninggalkan ataupun lupa kewajiban. Tanda demikian bahwa ulôn seurah rajul kepada dirinya. Ureuëng hana geuurus lé lé Allah. Ka geuseurah urusan droe keudroe. Pat droe keudroe nyan lam koran. Hai tuléh droe keudroe. Dalam doa geutanyoe geuanjurkan untuk tamohon bak Allah, "Wala takilni ila nafsi tarfata ainin." Lam dalail. Meutanyoe ka na kheun meukarat-karat hana teupeue peue atra. Ya Allah, bék neuseurah droe lôn keupada droe lôn meusikleb mata pih han ék taurôh. Meunyoe hana geuurôh lé Allah, geucabot malaikat hafazah mantong nyang keurimui lôb ju lam idong geudeh lam utak ipiôh. Igré-gré maté teuh lagée Namrud nah. Jadi meunyoe ureuëng nyang ka geukoh hubungan lé Allah kareuna dua macam bunoe, nyan tanda jih nyang pertama ka geuseurah urusan droe ureuëng nyan bak droe geuh, dan bahwa ulôn biarkan akan dianya rajul di dunia heran. Ho nyang geujak tahe ganteue, ho geuduek, aneuk mata teubleuet. Tapi watée tapeugah meunoe, hana meukleb. Nyang meunan? Ureuëng tahe. Nyan meunyoe hana lé berjinak-jinak dengan Allah. Dan kapan-kapan meujinak ia seseorang dengan kon Allah adalah dengan kadar jinaknya dengan kon Allah itu kleuet daripada Allah Taala, gugur daripada derajat cinta Allah. Jadi, antara jinak ngon Allah ngon jinak ngon ureuëng laén, nyan lagée timu ngon barat laju. Meunyoe ka toe ngon kon Allah, dum kadar toe ngon kon Allah, dum nan jiôh dengan Allah. Jatuh daripada derajat mahabbah, derajat cinta kepada Allah dari 0 derajat sampai tinggi. Jadi, ureuëng meunyoe ka meujinak dengan kon Allah, jiôh daripada derajat cinta kepada Allah, reuyup, hana ék amper. Dan sabit dalam satu cerita Burkhin. Dan dianya Burkhin itu seorang budak yang hitam yang geutuntut dirus dengannya oleh Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa geutawasui ngon Burkhin. Bahwa Allah Taala pernah neukheun bak Nabi Musa alaihi salam nyang keuh sampai berani geutawasul, bahwa sungguh Burkhan itu ni'mal abdu huwa li, sebaik-baik hamba yang dianya hamba bagi lôn. Geupujoe aulia bak Nabi, sehingga geutawasul bak watée grah kaum geuh di Padang Tih. Allah ka geusupport batée na teubiet ie, tapi geutawasul cit dengan Burkhin. Illa anna fihi aiban, cuma nyang na bacut bahwa sungguh pada Burkhin itu ada keaiban. Hayeue-hayeue, tapi na cit nyang hana hayeue. Bertanya Musa, "Wahai Rabbi, wa ma aibuh? Apa keaibannya?" Qala, "Yu'jibuhu nasimul ashar, fayaskunu ilaihi." Mengajib akan Burkhan oleh hembusan angin sepoi-sepoi pada watée sahur. Nyang na geuh nyan watée sahur, nyan watée ipok angin leupie nyan hireuen geuh, ajib geuh. Rab-rab tuwoe keu Allah sama watée nyan, sang mangat that ipok angin sahur. Geutanyoe hana terasa, hana tapeudeuh. Paléng-paléng tatarék limbot, kecuali buleuen puasa. Nyan pih beudôh, tuh iék pajoh bu, bum éh lom. Fayaskunu ilaihi, maka tentram jiwa gobnyan kepada angin sahur. Wa man ahabbani, padahai sidroe-droe ureuëng nyang dicinta keu ulôn kheun Allah han tentram ia kepada sesuatu. Ha, ni. Na cit cuméh biôh. Tapi Nabi Musa bunoe geupakée cit gobnyan untuk tawasul karena Allah geupujoe bunoe, ni'mal abdu huwa. Dan diriwayatkan bahwa sungguh sidroe ureuëng abid geuibadat keu Allah Taala lam lereng bukit satu masa yang lama. Kôb treb ka geujak sondroe keudeh lam urông geuibadat keupada Allah. Lagée lôn peugah-peugah biasa, ureuëng watée ka lheueh geumeurunoe ilmu fardhu ain, nyan terbagi dua, na yang ingin memperdalamkan ilmu, na yang memilih untuk ibadat kepada Allah, jadi abid, yang memilihkan menambah ilmu jadi alim. Nyang gobnyan geupiléh menjadi abid, kôb treb ka lam guha, peunan lam urông. Maka geukalon ianya abid akan seekor burung. Padahai sungguh ipeugét umpung ianya burung di atas pokok kayu. Ya'wi ilaiha, nyang iwoe watée malam, ianya burung kepadanya demikian bak kayée. Wa yasfuru indaha, dan dikutru ianya cicém di sisinya bak kayée. Iduek ujong kayée, ipeugét rumoh, seupôt iwoe keunan, trok keunan, ikutru. Meunyoe leuek, meunyoe cicém laén peue? Ikua, iku'uek. Pokok jih nyan kalimat nyan suara cicém. Yasfur. Faqala, geukheun lé ureuëng abid, "Jikalau lôn peugisa meuseujid lôn keupada demikian bak kayée, maka nalah lôn sungguh sangat berjinak-jinak dengan suara ini burung." Nyang paih musala tapeukeu keunoe teuh bak kayée nyan mangat that su cicém. Ha, ka isai bacut. Ka tentram jiwa kepada suara cicém. Nyang ka meuseujid, ha, nyang teumpat sujud. Hai lam urông pane meuseujid tu. Meuseujid lughatan laju. Teumpat sujud nyan musala geuh. Qala fa fa'ala, kheun peurawi, maka geupeubuet rupanya, geupeugisa laju. Meuseujid geuh nyan menghadap ujong bak kayée. Maka neuwahyu lé Allah Taala kepada Nabi bak demikian zameun, "Katakan olehmu bagi si pulan nyang abid, gata ka gata meujinak-jinak dengan makhluk lôn. Sungguh ulôn peukureueng akan gata satu derajat yang tidak akan pernah kamu capai akannya derajat dengan sesuatu daripada amal kamu selama-lamanya." Ya, ni kalau kamu balek hana lé jinak até dengan Allah, jinak dengan makhluk, geupeutreun amper mahabbah. Itreun amper dah hana ngon peuék lé nyan. Siumu udeb hana ngon peuék lé. Sabab biasa jih Allah, meunyoe ureuëng ka toe watée beungéh, brat beungéh, ya. Fa idzan alamatul mahabbah kamalul ans. Maka ketika itu, watée lheueh tadeungoe uraian di likot bunoe, sempurna kasih sayang Allah. Tanda kasih sayang sidroe hamba akan Allah, sempurna merasa jinak dengan munajah al-mahbub. Bulat jinak geuhnyan dengan munajah dengan Allah, hana terbayang taho. Di dua droe ureuëng bunoe. Yang pertama burkhin, terbayang kepada ujub nasimul ashar, angin sahur. Di abid nyoe dengan suara merdu burung berkicau. Dan sempurna merasa bernikmat-nikmat dengan khulwat dengannya Allah. Watée sidroe merasa jiwa geuhnyan tentram, senang, karena walau sidroe pada zahir, tetapi geuhnyan bersama Allah. Dan sempurna rasa kleuet nibak tieb-tieb barang yang menghalang atasnya oleh khalwat. Sesuatu yang jeuet penyebab terhalang geuhnyan jak khalwat, karena peurumoh, karena aneuk, nyan hana tentram jiwa keunan. Adak jeuet geutinggai mandum-mandum. Wa ya'uqu, dan menghalangi daripada lazat munajah. Meuikat até ngon makhluk atau dengan selain Allah, hana meusti makhluk. Bermula tanda ans, teuh tanda teuma ureuëng ka jinak dengan Allah. Jadilah akal dan paham seluruhnya karam dengan lazat munajah. Watée geuhnyan baca Quran, watée geuhnyan dalam sembahyang, akal, paham geuhnyan konsentrasi kepada munajah dengan Allah. Akai hana seumike sapeue peue laén, pemahaman geuhnyan pih hana ho laén. Itanyoe kon aneuk-aneuk ngunci gadôh, meurumpok ngon seumah nyang keuét Quran. Saban that lagée sidroe ureuëng nyang teungoh geumarit dengan cewek dan cowoknya, gitu mana. Nyan hubbuka li syai'in yu'mi Wa yusimmu li ghairi. Cinta kamu kepada sesuatu itu membutakan dan mengklaukan daripada lainnya. Ya, teungoh dong ngon maksud, peugah haba ngon maksud, ngon telepon, SMS, nyan ureuëng jak geunaréng hana tathèe. Meunan kheueh ureuëng nyang teungoh lazat munajah dengan Allah. Ini contoh-contoh paih-paih that. Dan sungguh sampailah ini lazat dengan sebahagian ureuëng abid, sehingga ada ureuëng abid itu dalam sembahyangnya dan terjadilah kebakaran dalam rumahnya, maka tidak tahu dia dengannya. Di ureuëng-ureuëng nyang ka beutôi cinta kepada Allah, kadang teungoh seumayang kan munajah dengan Allah agak nyan. Lagèe munajah si cewek ngon cowok bunoe. Tutong rumoh hana geuthèe. Geutanyoe dumpeue tathèe teungoh seumayang. Na nyang peudeb tip lom. Peudeb lagu teungoh seumayang. Watèe peugah lé gob, "Hana, lôn hana teurasa lôn deungoe lagu nyang kana lôn deungoe." Keujadian na nyang beungèh teuh bak geupeugah gobnyan ka trok keunan. Keujadian na jameun lheueh lam kitab teuh geuceurita nyan, sidroe ulama teungoh seumayang, aneuk miet karu. Gabuk teuk ureuëng geujak peuseungab aneuk miet. Aneuk miet tapeuseungab. Kon seungab kan? Hai teungoh kuat mayang tapeuseungab bèk karu abu teungoh seumayang. Ka meunan nyang biasa. Lalu seumayang peugah bèk karu-karu aneuk miet. Lôn hana lôn deungoe suara aneuk miet, lôn teungoh lazat munajat dengan Allah Taala. Keujadian na nyan bak peugah, hana teurasa su tip lôn teungoh seumayang. Nyan takat laju, upat takat nyan. Dan dipotongkan kaki sebahagian ureuëng nyang ka lazat munajat dengan sebab penyakit yang menimpa ia penyakit akannya kaki, padahal dianya dalam seumayang, maka tidak tahu ia dengannya potong kaki. Na ureuëng gaki ka payah operasi, han geutheun. Lam seumayang ikoh na geuthèe. Lagèe Saidina Ali, cui duroe. Dan kapan-kapan dikerasi ateueh sidroe-droe ureuëng oleh cinta dan jinak, jadilah khaluet dan munajah itu tetap matanya. Makna tetap keuseunangan nyang rayeuk that watèe sidroe dan watèe gobnyan munajah dengan Allah, baik lam seumayang ataupun baca Quran, yang dapat geutulak dengannya ketetapan mata seluruh kesusahan. Geutanyoe kon tameuratéb, tabeuet Quran, susah sagoe-sagoe, meuratéb sagoe-sagoe, mantong sagoe-sagoe jih, hana gadôh. Jadi rupanya nyang jeuet keu ubat, "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub," keu ureuëng nyoe nunggu. Peubuet-peubuet aju, tapi bèk peugah. Kami pane na kamoe dengan zikir nyan tatmainnul qulub. Hana ya pak, ka tuléh. Nyang gadôh humum dan susah, ureuëng nyang ka teurasa 'oh sidroe geuh lazat, 'oh watèe munajah, jeuet keu qurratu aini, tetap mata, hana pikeran sahoe lé. Mai tanyoe, tapiôh bèk cit kan. Kadang-kadang nasihat lam saat berzikir nyan nyang konsentrasi peunoh ka jeuet. Lagèe contoh, ratib lam, apa nan nyan, Syatariyah, 100 goe nyang geupeuwajéb kan. Tiga nyang beutôi-beutôi konsentrasi kepada kandungan daripada la ilaha illallah. Ka jeuet, lagèe seumeubeuet cit. Meuribèe ureuëng beuet ka hana malém mandum, mam bèk taseumeubeuet sabab hana malém mandum. Nyan wal yuqal saja, malam yuqal. Ata nyan na, nyang gèt nyan na, tapi kadang-kadang susah untuk didapati. Tapi bèk sampai tatinggai. Bèk tameukat di bansa boh nyan. Dengan zikir akan tentram jiwa. Haba beutôi, tapi pelaksanaan di lapangan itu tergantung kepada orangnya. Hanya ta hukum atau jalan kuliah. Bahkan karam perasaan jinak dan cinta hatinya, sehingga tidak memahami ia akan urusan dunia selama hana meuulang-ulang ateueh dengannya beberapa kali. Na ureuëng hôi hana deuh kan. Geutanyoe kon ureuëng hôi pih, pom-pom moto pat jiôh mantong deuh teungoh tameuzikir. Ureuëng hôi geuniréng teuh han deuh. Nyoe ureuëng nyoe hana lé, karam jinak dan cinta lam até, sehingga tidak memahami lagi urusan yang terjadi dalam dunia selama hana meuulang-ulang deungoe. Di meunyoe na ureuëng hôi payah padum goe, payah peudeb mic ilée. Peudeb mic, ipeuduek loudspeaker bak binéh punyueng, ihôi teuk barô deuh. Nyan ban meuratéb, nyan ban munajah, barô geukira qurrata aini. Jeuet satu ketentraman jiwa. Geuseubut teutap mata, mana kon teutap mata hana meukleb-kleb, ya. Makna teutap mata tentram jiwa. Sehingga Nabi, "Innama ju'ila qurrata aini fis shalah." Nabi geupeugah pernyataan, "Teutap mata lôn lam seumayang." Tentram jiwa. Nabi lam seumayang hana teuingat sahoe, konsentrasi. Meunyoe aulia na, Nabi hana teuma, item. Na peunyakét nyan lam ulée mantong. Watée geupujoe-pujoe aulia lagée nyoe, abét teuh meukatok, Nabi tinggai di. Bék, nyan, ka jameun kon ka teupeugah, bék pike-pike. Nabi di atas segala-galanya. Ya, aulia-aulia nyan ureuëng-ureuëng keuramat laén di bawah mandum. Nyan ureuëng nyang ka dok ngon Allah Taala nyoe dalam munajah, saban that lagée ureuëng nyang rindu, nyang teuhabéh-habéh rindu, bergelora, bergelora asmara. Mislul asyiqil walhan, han deuh geudeungoe sapeue lé ureuëng nyang ka lazat munajah dan khalwat dengan Allah, seumpama orang yang sedang digoda asmara. Maka ureuëng nyang teungoh brat that rindu, ngomong ia akan manusia dengan lidahnya dan jinaknya pada batin dengan mengingat habibnya. Ureuëng nyang ka lazat munajah ngon Allah bunoe nyan, walau seucara lahé gobnyan geupeugah haba ngon geutanyoe, tapi batin gobnyan geuingat Allah. Nyang ka biasa tapeugah kan? Lidah peugah barangkapeue, até teutap hubungan dengan Allah lé ureuëng nyan. Ma dak ureuëng meucinta ngon manusia ka lagée nyan cit, meunyoe gobnyan teungoh dok that meucinta keupada sidroe ureuëng, watée geupeugah haba até, até gobnyan ka ngon geutanyoe. Até gobnyan keupada Habib gobnyan. Nyang inoe Habib ureuëng nyoe adalah Allah. Maka ureuëng yang sedang bercinta itu tidak akan tentram. Nyang hana tentram ia kecuali dengan mahbubnya. Nyang ho nyang geujak keu mahbub teuingat. Ureuëng nyang ka toe ngon Allah lagée nyoe, nyang ka munajah dan khalwat gobnyan ka jeuet keu teumpat bersenang-senang, teumpat bernikmat-nikmat, lahé badan ngon geutanyoe, geumarit dan sebagainya, tapi tentram jiwa gobnyan dengan Allah. Wallahu a'lam. يا شيخنا، يا شيخنا، شيخ أبو مودي. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya ustadzana, ya ustadzana, hafidhakallah.